Абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц эксперттӕ-криминалисттӕ. Сарӕзтой йӕ 1919 азы тӕргӕйтты мӕйы фыццӕгӕм бон. Уӕдӕй абоны онг ӕххуыс кӕнынц фынгӕджытимӕ тох кӕнынӕн. Уыимӕ сын бирӕ фӕрӕзтӕ ис. Цы техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдон кӕй кӕй фӕнды дӕр дисы бафтаудзысты, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ никӕмӕн схъӕр кӕндзысты, фӕлӕ сын сӕ куыст хуыздӕр базоныныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Мидхъуыддӕгты министрады экспертон-криминалистон центр бирӕ азты архайы закъонхалджыты фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕныныл ӕмӕ сын сӕ аххосӕгтӕ раиртасыныл. Экспертизӕйы рӕстӕг цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдон ӕрмӕстдӕр сӕхӕдӕг зонынц. Сӕ ӕвӕллад куысты ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй экспертон-криминалон центры кусджыты абон схорзӕхджын кодтой ӕвдисӕндартӕй ӕмӕ алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Къухы фӕдтӕм гӕсгӕ фыдгӕнӕджы базонын криминалистты раз ахӕм хӕстӕ лӕууынц. Абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон, фӕлӕ сӕ уый сӕ куыст ӕххӕст кӕнынӕй нӕ уӕгъд кӕны. Сӕ зонындзинӕдты ӕмӕ фӕлтӕрдзинады фӕрцы республикӕйы эксперттӕ кӕнынц бирӕ хуызты экспертизӕтӕ. Ацы аз нырыккондӕр анализтӕ ӕмӕ технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ фӕнд кӕнынц сӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕнгулджыты фӕдтӕй, къохы фӕдтӕй райди кӕнӕн ДНК лабораторнемӕ ес, ДНК-й куститӕ исбӕрӕг кӕнунцӕ, ну, фудгӕнӕги ДНК къохи фӕдтӕй алли гъуддӕгтӕй уотӕ архайунцӕ. Ӕхсӕвӕ-бонмӕ дежурствити фӕуунцӕ ӕма мӕнӕ бунати ку рцӕуй фудконд бунати, вот уоми архайунцӕ. Ну, слесгӕнгутӕ еу куст, оперативон косгутӕ иннӕ куст, фал экспертӕн ба мӕнӕ куд фӕдзӕгъунцӕ, наукон кустӕй уотӕ архайунцӕ. Лабораторон центры кусынц къабӕзтӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, баллистикон лабораторийы хӕцӕнгӕрзтӕн ӕмӕ наркотиктӕн экспертизӕтӕ кӕнынц, рабӕрӕг кӕнынц, фыдгӕнӕг куыд ӕхста, цавӕр хӕцӕнгарзӕй ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ информаци. Арӕх сӕм зын хъуыддӕгтӕ дӕр бахауынц. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сыл фылдӕр рӕстӕг ахъуыды кӕнын бахъӕуы, фӕлӕ фӕлтӕрджын специалисттӕ цыфӕнды хъуыддаг дӕр раргом кӕндзысты. Части патронов, которые на месте происшествия обнаруживаются, стреляны ли они в конкретном экземпляре оружия, либо с одного экземпляра оружия выстрелены, или с разных. Вот. Для этого у нас есть сравнительный микроскоп, в котором в двух, два поля зрения, два объекта в одном поле зрения. Автотехникон лаборатори дӕр дисы фтауы. Фӕндаггон фыдбылызты рӕстӕг эксперттӕн цӕлхытӕ, ӕвгтӕ ӕмӕ рухсгӕнӕнтӕ сӕ кусӕн дзаумӕттӕ свӕййынц. Куыст бирӕвӕрсыг у, фӕрдгуытау ӕмбырд кӕнынц ӕрмӕджытӕ, иртасынц сӕ. Гӕнӕн ис ма чидӕр йӕ рогдзинадӕй фыдбылыз бынатӕй иу азгъоры, цӕмӕй йӕ мӕнӕ йӕ фӕдыл цы мбӕлы, уый ма бафтауа. Мӕ уӕддӕр хъӕуы базонын, куыд уыди мӕ цы. Объекттӕй та нӕм ам вӕййы цӕлхытӕ, ӕвгтӕ, транспортный средствӕтӕ ӕмӕ иннӕ хӕйттӕ. Рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ бӕрӕггӕнӕн лабораторийы куыст никуы ӕрлӕууы, иртасынц срӕмыгъдтӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕгӕй ма цы хӕцӕнгӕрзтӕ ссарынц, уыдон. Зӕгъӕм, 2010 азы нӕ республикӕйы Дзанайы-фырты уынджы цы срӕмыгъд уыд, Уый фӕстиуджытӕ раиртасыныл бакуыста ацы хайады экспертты къорд. 2015 азы кӕронмӕ центры байгом кодтой ДНК-лаборатори. Ифтонг у хъӕугӕ ӕмӕ нырыккон домӕнтӕм дзуапдӕттӕг кусӕнгӕрзтӕй. Вставляются пробирки, сюда вставляются кассеты, которые есть в наборе. И вот при включении автомата он автоматически, без участия человека, где-то в течение 30-40 минут он уже выдает чистую готовую ДНК. Ацы лабораторийы кусынц ӕхсӕз адӕймаджы. Ныр фыдгӕнӕджы туджы ӕртахмӕ кӕнӕ сӕрыхъуынмӕ гӕсгӕ эксперт базондзӕн, цы йӕ хъӕуы, уыцы информаци. Мах тынг архайӕм, цӕмӕ ӕвзӕргӕнджыты агурындзинад ӕмӕ ӕфхӕрддзинады ӕххуыс кӕнынмӕ. Фыдгӕнӕг куы бавнала исты предметмӕ ӕмӕ уырдыгӕй кӕнынц смыв, цӕмӕ мах уый фӕстӕ агурӕм йӕ йӕ фӕдтӕ уым. Фӕстаг рӕстӕг фылдӕр цӕстдард здахынц нозты продукцимӕ, сбӕрӕг кӕнынц нозт цы буарыгъӕдтӕй конд у, уый. Цӕгат Кавказы федералон зылды ахӕм экспертон центрӕн ӕмбал нӕй. Алцӕмӕй ӕххӕст лаборатори бирӕ азты хуыздӕр мадзӕлттӕй аразы йӕ куыст ӕмӕ архайы цауты раиртасыныл. Пелиты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.